Vbe egbe uwẹ na self love, ẹmwẹ na wẹ ọkhọnmwọ, ẹ i tie ọghe emianmwẹ. Wẹ ọ gui na self love, de ne kpẹre. Wẹ ọ gui na wa guan yọ wuẹ. Wẹ a va galazi ivbi Ẹdo vbe egbe owa, vbe owa a ya mu. Wẹ na mianmian self, a ọkhọnmwẹ tie ọghe emianmwẹ. Iyoka ne okpẹvbo. Unu ọ ya ta vbe ugba ashawo ma na guẹ ra, ẹ na guẹ analyze, ẹ mẹ ọ tie wẹ igbe ya gia. Wẹ wa mu ẹ ye igbe ya gia self love, ẹ i na guẹ analyze ẹ vbe primary six ni yo. Ẹ i mẹ, wa wẹ mẹ ọkhọnmwẹ tie ọghe emianmwẹ self love. Wẹ i vbe gui wa guẹ guan self love. Iyoka ne okpẹvbo ghẹ vbe ogie ma bọ ne ọ yan ka. A sighidi ne ogie ọbo. Ogegegege. Wẹ ọ vbe gui na, selfie. Ne adafẹn mu ye iwinna. Uwẹ ma ghi rre owa ọdọ. 95 iran wa mwẹ 95. 90, iwe na, sorry. 2005, sorry, 2005. 2005 iran wa mwẹ, my love. Ẹ i ma vbọ ẹ ye iye na, wẹ miẹn ovbi ẹre ne okhuo ban, ẹ do tuẹ ọban 90 years, ovbi ẹre ne ọdiọn. Usun uwa. Okay, rhunmwuda wẹ ne do a viẹ picture. Erriọ ne ka vbe wẹ vbe ẹdẹrriọ vbe saga na do a viẹ picture marriage. Ẹ i sunu. Agbera do, agbera vba nẹ. Ọmwa agbera don be silly, but you wa khama, my love. 2005 a iran wa mwẹ. Ẹ i ma eva ye na. No in, no outside. Ọ ma mu mwẹ ye igbiagia, ọ ma mu mwẹ ye eka na ya gbe mu yi na gua. I ta ẹse, I ye ta dee, ọ ma sẹ 1 week, iran wa mwẹ na the next door na gualọ owa. I ja, I ta every time na. I ma miẹn wa mwẹ vbe isi iwinna, vbe ekerugba na vbe okpo. Ẹ o, ẹ o. It a story every day, emwa na na, uwa mianmian. A bi ni wẹ egbe renew ẹre vbe akhuẹ, ẹ na, eni ya miẹn wa mwẹ. Ee, wa yerre na vbe ima ke ọshan dee, ọshan vbe ima ya ru ekele so, wa na sẹ, police ghi mu ima, carabinieri, ke ima na, ọ sẹ esi mwẹ khian, police ya mu ima ọshan. Ghẹ ne ima rẹn ọsa, erha iyeke su. A i ya obẹ ise maka, vum. A bẹ ise gold, vum. Iran lele iran khian, vum. Iran lele iran rrie ọshan. So luck ukpin vbe ivbi ẹkun. Police uwa viọ fo nian. That is my first time. Ọmwa ne ọ ka rhie mwẹ, ne ọ rhie mwẹ, iran ni ka yo. Police wa ghe ma wẹ, ọ wẹ emwi ọmọ ma viọ ẹre. Na wẹ na, emwi ọmọ. Police na wa rrie, iran ye vbe rhie taxi ni, iran na si ma, iran ma vbe ru anything. Ọ wẹ iye ma khin, because emwi ọmọ ibiẹka. Because wẹ aro ne ovbi uwẹ mu egbe, e market, church, all those things. Ma ma rẹn ọsa o. Children does not know how. Wẹ a i ghe okhuo ne ọ mose. Okpẹ na ya ruẹ otọ, wẹ 37 years ye, ma i wẹ ọ gba wẹ competition. The only person ma gba wẹ competition, ọ Igbo, Kana. Kana. Eje, ọ i gberra Kana. Nobody pass me o. Be you, nobody pass me. I know myself. Wẹ ma gbe uwẹ wẹ na ta, u na gbe uwẹ wẹ eso ni a tian gbe wẹ de iran Moses a. I, dan ni ghẹ te do tian wa vbe ghe mwẹ ruẹ ni mi. Du ma tian gbogbo mwẹ a tian gbe mwẹ, ọmọ je ne kpa gbe my love. Wa tian mwẹ bo, du wa ma tian gbe uwa. Wa tian mwẹ a. Hey. No belle o, wa tian mwẹ na 57 years ya gba na. I ma wo ni sa. I ma understand. Ọwọ wẹ gheghe tian gbe mwẹ. Ya i na tian gbe mwẹ, dighi mọ Moses a. Ọmwa ne ọ ma tian gbe ẹre, de ọmwa ne ọ gha tian enemy. U ya tian enemy wa. Oh, mo na answer me na. Ah. I gha miẹn obọ ya tian gbe mwẹ o. See, I gha miẹn obọ ya tian gbe mwẹ o. I ma gha miẹn ne uwa gbe vbe social media. I gha vbe tian mwa ẹghẹ ọ vbe gbe ẹre ọvo. Mẹ ma vbe rẹn, wẹ i ma rẹn, Iye mwẹ ne ọ yi mwẹ. De tama te a ma na wẹ, ya nọ wẹ ne iye mwẹ, ẹ kere o, ye lado wẹ egbe do yi mwẹ. Erriọ nọ na, mẹ ma gha vbe tie agban vbe social media. Because I butu vbene u ye. I butu, I gbe turtleneck, I mu gbalẹ to lẹrere. Self love, I mu gbalẹ oke, gbalẹ to, iran wa tie ma rẹn. I mu ẹlẹrere. See the zero. I mu ẹlẹrere. Your way no be my way. My way no be your way. Ọ siẹ na, owa na mu ẹre gbiagbia, I mu ẹre ye okpo. Ma miẹn na, ma understand. After ne uwa ladian nẹ, vbe carabinieri tie, iran tie police, iran tie taxi ne ima. Iran na do drop ima vbe Via Europa. Iran tama wẹ, my love. That is 2005. Efu ma ghi rrọọ ne ọ mu ima rrie owa. Na na wa stop e bus na, ma eha gha nọ, wẹ mudia dọ, mẹ mudia dọ, mẹ mudia dọ. Ẹ ya stop awa, mẹ ya mudia. Ọ wẹ vbe a rhie nẹ te ima rrie owa. Ọ wẹ ma wa look, because eve ne ima ya viẹ na, ẹ ma ya tama ghe ne ọ sunu, ọ wẹ ne ima ghẹ ye egbe danmwẹ. Ẹdẹrriọ a owa imẹ, ẹdẹrriọ, ẹ ukpo, ẹ wẹ, nana wẹ, ẹ quanto, 30 euro. Ẹ o, vbene uwẹ vbe ya miẹn owa vbe club, ọghe mwẹ ma vbe different. Ẹ ti ji to ghe country star, I dey talk am every day, I ya miẹn owa, I ma miẹn vbe ukpo. Ẹ o, I ma ya kọn gbe rọba. Wẹ a wa mwẹ ka ye ka, I ka gbe rọba nẹ. Ya i wẹ ẹre nẹ, ẹ o. Ọ wẹ wa ni do okhuo. Rẹn wa ni do okhuo wẹ, mẹ nọ egbe vbe wẹ mẹ nẹ. Basapọn. Ewiki ni ọmọ owa. Ẹ i ma ye na, ovbi ẹ nọ diọn 19 years, ne ukpogie wa ghẹ. Alẹ, yọ ni kpa di sha, ọ na la gbodẹ khueghi muẹn. 17 ọ khian gba. August ma eva khin. Hello, any question? Self love. Afianre giẹ. Wẹ vbe tọ wẹ na, u ga tọ wẹ nẹ, no need. Wa gha mu ẹre ye okpo. Mẹ ma ta na wẹ, mẹ ta na wẹ, a wa ma mu vbe rẹdẹ nene emwi, ẹ o. Ẹ o, a ma mu ẹre vbe ukpo. Osanobua wẹ ladian vbe mwẹ. A wa wẹ rre street, ẹ ya ladian vbe ẹdẹrriọ. Ya fi obọ emwi ne ọ tọn. Ẹ i ma ye na. E silver gold mwẹ wa rrọọ mwẹ emwa, my love. Ọ ma rhie rọba mẹ dẹ ne ọ drop mwẹ junction. In fact, imẹ a wi mẹ one week ni. When a day, the other day vbe guan, I na wi mwẹ iwọn mẹ ha. Ọ wẹ emwi iran ye na wẹ ọkpa rre ẹvbo ebo mwa, ni biẹ vbe 99. Na wẹ ne ọkpa rre iran eva ni ke rre Africa. Inigho, wẹ inigho pay ọmọ na 500 euro, time na every time, ẹ i gha pay vbe Brescia, ke imẹ ke han, ke imẹ ke han, ọmọ ni susẹ yọ. E Christmas imẹ ye ukpo na, ne a ya miẹn wẹ ọmwa gha gba okhuo ye ovbi imẹ uhunmwu, o ghi ye ma pay 500 gha, ẹ ne uwa na do a pay 5 euro na, 500 euro, ẹ i gha pay every month, plus igho owa. I ma mwẹ ebo. That's fine. A wa na, wow. Erriọ wa rhie igho mẹ. Straight na ka wa rhie ovbi mwẹ, ọ gu ọmwa dia. A gu ọmwa dia mẹ tie ẹre. I ya miẹn o. Na wa rhie ovbi mwẹ, ọ rre 7 years. Oya, first thing I ka wa rhie. Na wa rhie ovbi ọse mwẹ, ọ wu nẹ na, iran, 15 years na, ne ọ wọ rre Italy na. Na wa rhie ovbi ọse, because my very street, Fela ma khin, ma fi egbe wu. Oge. Wẹ na na wẹ first class, a dee first class e Pescara mwa. Wẹ ka wẹ we dey suffer, but a gbe suffer yi mọ hu. Nobody nọ rhie obọ ka gban mwẹ nẹ vbe ẹvbo ebo na rrọọ. I a wọn iga ivbi, I te ladian paint. I ma ka nọ gbe ọfti fo mẹ nọ. A ma ghe mwẹ sorry dẹ. The only thing ọ wa kha tama mwẹ, wẹ isẹ o. Ya rhie igho mẹ na mu ovbi mwẹ, na rhie ovbi ehan na rhie ba egbe, na koko ovbi ọse mwẹ. Before ne I na vbe do miẹn ebo, na vbe do marry ebo, ma na do live free. Ọnii rre owa ebo ghẹ vbe ọ wu. Ovbi esan gha nọ, emwa na na wa, emianmwẹ na wa dekun ẹre nọ. Ọ na wu. Before erha ọmọ ni ke do rhie ọmọ ni ye ẹmwẹ obọ rre. Till tomorrow sef, wẹ vbe de to story wẹ na wa ya, unu gba na wa, wẹ ma ta ẹfo. Ẹhẹn, wẹ mu ukpo na, I ma to ghe, e life na guan na. Iskara people lele mwẹ na, Mama so, Mama Blue, Sonia ni mwẹ. You understand? Ya nọ, Romeo and Juliet iran te mama wa, wẹ ma miẹn ebo, a ma miẹn black, eri mẹ ya ma rre. Ẹ ti bata, no be say sugar mama fly. E king mwẹ nọ, because okpia vbe rrọọ, e life ni live owa ebo, no man ọ rhie mẹ vbe ọ vbe rrọọ. U ma understand? Mẹ a khian te kpa, ya ru uwa na, avbe usun uwa na na wa drop isi na. Wẹ nọ, a wẹ ne imẹ calculate ighe egbe elo. Hey, I ya kan gbe rubber. To buy, when I say 5 gram, I nọ ẹban, ọ mu, ọ ye vbe mu mwẹ ye olo ta ẹmwẹ, eno rre dictionary. A wọ nẹ igho. Nana wẹ, eno, you dey craze. Awa ma tie eni avbe ọse mwẹ dẹ. Nana wẹ, shut up. That is all. Emwi ni ya mẹ ma rre. 60,000 wa, ne ebo mu ne uwa wa na mu de blabọ ẹ o. Gbẹsẹ mi a ghe ebo, ọ gha rre ovbi gẹsi so, rre ovbi ọvbokhan, rre ovbi avbe ọse ye o. Ya egbe wa gha wẹ, egbe wa kiss. Mwah. Avbe ọse mwẹ, iran respect awa mwẹ na. Nigeria ma iran tie ẹre respect. Egbe wọe, ya wa tie ẹban gu mwẹ a mu iran na. Ọkhọ nọ wa re Nigeria ne imẹ wa tie nọ. Ọ khian, ọ ya mu iran nọ. Wa vbe toast ọ vbe do, ọ vbe dee. Ọ do ta. And iran rẹn ma eva vbe Pescara mwa. Self love wan, u miẹn eke na wa, u miẹn eke na wa mwẹ na. Ẹrọ na. Imẹ balance, I tota. Ẹgie mwẹ, ẹ nọ 50-50. Ẹi, uwẹ ne I analyze ẹ fo rua, la wa record ẹgie sẹ. Ẹ nọ 50-50, I gue a si wu kpa. I gue a si wu kpa. Imẹ lua mẹ, mẹ a khuẹ vbe na wẹ a ne vbe do mu ebi igbe. Ya do de rubber vbene ivbi Germany so de rubber ye bedroom. Imẹ lu emwi. Ma understand? Ma mi ta ba wi mama Edo wa. Ọ sẹ ma na de ma mi, ma wa ku a lu ẹyẹ ghẹ nọ, I ka ta ẹse na. Mẹ na ma rre vbene adafuwa ye, no, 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 no. No, mẹ sẹtin. I sẹtin na. Vbene uwa vbe yọ khẹke ne ọ ma rre, because ọ bi uwa kpo. Avbe ikhuo ni rre owa ọdọ ne ye red light vbe Belgium. Ne self love na tọghe ladian. Wa bun na. A ra gbẹn rẹ sẹ do gbe emwi ni khin. Deghẹ ne ọvbokhan musician na vbe do de otọ wu vbe ẹdẹrriọ. Ighẹ ọvbokhan musician na ma emwi iran tie. Wa te rẹn sẹrriọ wẹ okhuo ni ghẹ ọ rre owa ọdọ etọ gbegbe agia musician. Ọvbokhan musician ne ọ wu vbe flight vbe ẹdẹrriọ. A biẹ ẹko, a ma biẹ confession ghẹ. Deghẹ ne ọ na wu, wa te rẹn wẹ okhuo ni rre owa ọdọ ghẹ gbegbe agia. Wa bun vberriọ na. Wẹ do a ye egbe ta mẹ. Ya lovbiẹ. A wẹ rhie ilu agbọn sẹ, I wa rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua. A wẹ rhie ilu ẹre sẹ, my love. A dia miẹn ne iran lu ẹse 130 years, abi 120. 100 is okay. Ọ wa vbe tọ gbe vbe ma tẹn mwẹ, iran vbe do a gba wẹ pampers. A vbe tọ gbe ma, 100 is okay, 100, 100. Ma ni de 130. You ni ye 100. Ma una gba mwẹ pampers. Wọ́n wá fi ọmọ ẹgbẹ́ owó do àwọn èèyàn ọ̀kadà, ẹ̀hẹ́n, 100 is okay. Ya lu ẹse odọ, infinity. Wa understand? Ọ i da na ya, ọdọ a, ban wẹ do a regret ye o, adafo mwẹ, adafo kue, adafo mwẹ ma mu mwẹ ye ukpo. I mwẹ igho ni rhie ne I ye ọdọ vbe ukia gba. Ọ ra da wẹ a mwẹ igho ni rhie ne ọ tiẹn ọdọ. Ne ọ nian mieke na gie emwa, ẹ o. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mẹ ma ikpian bọ mẹ ke ya tuọ tie ọdọ. Wa miẹn ne Osa, wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma ru self love. He can pay pluck it. Gbiagia. O, uwu ovbi mwẹ. Sia, e ogie ọmọ tie ẹbọ ọmọ uwẹ a vbe wan ban ne ọ wẹ ma na i wan nọ a. Ovbi mwẹ vbe rre uwẹ na, ovbi mwẹ wan gie tie ẹbọ na, but iran i wan nẹ na, iran i control saba, abi ẹ worry do ovbi mwẹ ni khin, gie tie. Emwa ma ye. Ovbi uwẹ ma i wan. Wẹ ma bẹghe Enọdiọn, ma bẹghe avbe Enọdiọn Self Love. Wẹ ma bẹghe avbe Enọdiọn Self Love. Iya, agbọn ni ye ni ka ne ọ rhie kẹkhu. Wẹ ma bẹghe Enọdiọn Self Love. Ọ rhie kẹkhu Self Love, evba ya gbẹn yi, evba ya gbẹn yi. Emwi ya fẹ ne uwẹ ra, erriọ ghe wẹ. Bọ ni a wan nẹ. Ẹ kue wẹ la wiẹn, ne wẹ do mu ọvbokhan rẹn rria. Ẹ kue ne u la wiẹn, ne wẹ do mu ọvbokhan rẹn rria. Osa ba yuki dọla asọn gbọ na viọ ọmọ ikpia ye uwa obọ tẹgẹtẹgẹ. Ọ na viọ ọmọ ikpia ye uwa obọ. Ikate. Uwa ya fẹ khian collect ẹre. Wa sun wu. Eni wa, wa gui rẹn, emwi na na ma sa mwẹ nẹ. Cause ekherhe wa danmwehọ ẹre. Mẹ, ya kpọdiọn ọsọnnọ mwẹ ehọ. Ne ikpẹ ne uwa, my lovely fans. Ne ikpẹ ne uwa ne uwa danmwẹ iye egbe agia. Na gua mu ye ukpo. Wẹ mẹ a danmwẹ iran. E story rọ ne imẹ a gha, but ọkpa ẹkan ni mẹ wa ye, ya wa dọkpa ẹre nẹ. Understand? Egbe na danmwẹ ẹbẹ na analyze ẹmwẹ ni ya ladian. But ne ikpẹ ne uwa biẹ egbe wọ wa nẹ. Yes or no, ne ikpẹ a wẹ emwi ne ọ rhia na khin na, emwi ne ọ rhia. Ẹhẹn. A khian danmwẹ emwi ne ọ rhia, emwi ne ọ ku. Ne ikpẹ, okay, wa power tap. Mi ni wẹ ne ikpẹ ne uwa ne uwa ya wa le weta. Time to akhuẹ Sunday na. Ma understand. Akhuẹ Sunday. Ma tie nene okhuo ne ọ wẹ, u ma do nọta, ne u van vbe ovbi idun. U ma do nọta. Ọ rre live video vbe nẹ sẹ, ọ rhovbiẹ vbe nẹ sẹ, ọ te vbe ọ legbe nẹ. Iran nọ taba, wetin this woman do you? Wa nọ vbe rre emwa, wa vbe gu mwẹ vbe a gbẹn yọ. Wetin this woman, na you be Self Love? Uwa bu okhuo ọba a dee, ma wẹ si vbe age a. Ọ wẹ before ẹn ke insult mwẹ, irẹn ka do nọ mwẹ age nẹ, vbene ọ ma na, I ma rẹn. Wa sun wu, u ke guan na wẹ, vbe ọmwa ne ọ khin, erha iguẹ guan nẹ dia o, ọ mẹ Self Love isinmwi o. Irẹn vbene iran ya guan yọ ẹre, irẹn vbene iran vbe a reply wẹ, ẹ ye vbe I ma rẹn wẹ ne u sun wu, wa gbọn ne u van vbe ovbi idun. Ẹbọ ne iran rhovbiẹ iye Self Love, wẹ mẹ ya rhovbiẹ na. Wa sun wu. Wa ghi ye obọ wẹ gualọ saga khian. U ma ke wa na, u ma ke na vbe da ayọn ye vbe eso, vbe TikTok vbe odọ ne uwa vbe iran gba tota. Emwa na keke ne na da ayọn na guan. Aba mwẹ la ọ. Avbe olekpo ne ọ rẹn ne egbe ọ rhie emwa do a guan. Adayọn, mẹ ma like adayọn. Wẹ miẹn ne ọ si egbo ne ọ zuọ vbe unu. Egbo ni jinja, ẹ kpoko. Ọ jinja. Wẹ miẹn kpoko dọdẹ. No, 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 no. Egbo irẹn jinja ẹre. Iran ghe emwa ya fẹ ni rre ne eso, adayọn bu sẹ vbọ. Evi ne gie uwa ẹwẹ. Chipa chiko dey run belle. Wa ma de, wa ma de ni si ne uwa wọn vbene ọ khọn wẹ. Uwẹ te wẹn ni ha na. Wẹ kere short. Cause igho rẹ na dọ. Wẹ te wẹ short do wẹ abeg. Wẹ 5 hours. 1 hours, 10 euro abi 12 euro. Wẹ te winna 5 hours na de ni fi vbe ọgọ ọkpa. Enu ma na ya se, u ma ya se ukpa. Wa ko fian. Because u mu evi nọ na. 1 euro, ọ gẹdẹgbẹ. Ẹdẹ ne a mu uwa agbọn sẹ, a sẹ ẹrinmwi ne usun wu uwa agbọn. Ọ fẹ ta. Ya ghẹ, ovbi mwẹ irẹn sẹndẹ ni si gun mwẹ. Wa sun wu. Cause ọmwa ne ọ wan ayọn, yes o. Wa miẹn avbe emwa ni wan ayọn na ni gele rẹn ne egbe. A ko rhie, ya, oh God. I ma ọnii gha rrie ọnii yọ. Ne uwa ghe emwa eso ni rre die, ne iran mwamwa ayọn, eni ya rrọọ. Ẹ wẹ fake dream. Eni ya rrọọ, emwa ne ọ rẹn ne egbe vbọ o. Ẹ ni yo wa nẹnẹ, na vbe blabọ ya mẹ o, mu nẹ ẹko ne iran. Ẹ ni, ne iran ne egbe vbe Germany. Ne iran, ẹ vbe Porsche ye vbe Germany, ẹ vbe Porsche ye. Porsche, ẹ vbe ye ma rẹn na. But ẹdẹ do, ivbi la page ọghẹ, ọ gele Porsche khian. Wa zu uwa, iran rhie, ẹ i vbe rhie ọgọ ye uwa obọ. Wa ma rẹn ne egbe uwa. Ẹ vbe Posh ye ni suẹn ni Posh wa ma mọ, ẹ lukẹ. Ọkhọn nọ ni vbe a mwẹ mwẹ, but a must miẹn na like ẹ. Character ma ya mwẹ. Wẹ notice wẹ mwẹ wẹ na wa gu ẹre gui for since then. U ya ma ra wẹ 3, 4 years ago. Character na wu wa gu wẹ gui yi. Wẹ ma stop. Wẹ na ghọghọ imẹ ne uwa wu yi na. A ghi ma ma na. Ọ wu wẹ vbo na wa gu ẹre gui ne u ma mu fua. Ọkhọn mwẹ tie ọghẹ miẹn mwẹ. Power tap mẹ, ti ta lọ ni gbe gbo rrie rere. Wa gho ni sọn ọmwa. Wẹ ma ghe ọmwa vbe ghe uwẹ. That is why I not judge anybody. Judge. Before I can go, wa, e character ọghẹ vbo, ẹke, ogun gbera gbe, u do ta, you can't change me. Wẹ ne ọ change, wẹ ghe uwẹ. Ọ wẹ wi, ọ ko dọlọ. Then what's that? Wa ba wa na họn. Vbọ sẹ ne uwa vbe owa na khọn, ne ọ na miẹn vbọ sẹ wẹ, ọ ya mu okhuo ọvbehe, rather ọ ma vbe sẹ wẹ, ọ abandon uwa vbe owa vbe, wa khian ni mi yu owa. Is it not your character? Uwẹ hẹ mba, mba, u sẹ ae. But ọ ghẹ rre wa ghe. Ọkhọn mwẹ tie ọghẹ miẹn mwẹ. Gberra ne iye Peter khuọnmwi ọkpa ẹkan. And ọ ghi rẹn emianmwẹ, ọ ghi rẹn kẹ si irẹn la ẹdin. Gberra ghi iye Peter. Ikpẹ ne uwa. 70 years. Bẹghe yọ ọkpọkpa na, ọ vbe kpọkpa nẹ, ọ do le evbare. Sometimes I na le ọkpọkpa, enọ di ọkpọkpa sunu ukpo nọ khin. Iwu ivbi ebo nene ọkpọkpa. Ọ na miẹn ivbi ebo ne ọ sa kan ma vbe na kpeku ye. Ae o, imẹ train ọghe vbe South Africa. I ma wẹ te iran perfect, ọ ghi iran wa vbe rhian agbọn ni imẹ ta na. I ma wẹ, but wẹ a ka vbe ovbi ebo a gha kpọkpa le evbare. Ẹhẹn. So, ọ ma wẹ shut up de iya, skin nẹ a rre emwi na, skin ọghe wa rre emwi. Ma dia na, a vbe ku sọe. A ku sọe. But iran gha wan nẹ ban iran na ikpa, ọ ya lu lile character, gha wẹ, mama wa mu ẹre ghẹ ẹre na. Character ọghe, character ivbi emọ gu emọ. Ọ nọ sẹ, iwu iye, iye, no, iye iran train iran, once iran na wan nẹ. Character ne Osanobua rhie nẹ, mọ mu ẹre agbọn, Osanobua rhie life ọghe nẹ, wa ma rẹn. Wa ma rẹn. Osanobua rhie life ọghe nẹ. E life ọghe rẹn do a lo iran ikpa yi ma wa rre nẹ. Ọ na miẹn ne ọ gberra gbe iye. Ọ na miẹn ne ọ gberra gbe iye. Hello, wa be vbene ẹghẹ khare. Wa bo khuan. A mistake, a mistake nọ a. Mistake, mistake. Ito wa nọ gba, mistake. Okay, na me dọmọ sa. Iye no gi, wẹsi, wẹsi. Wẹsi iyobọ ne u ye nẹ do. I wa ka bọ dẹghe video wẹ. Ya, I ghe so. I ka bọ. I ghe si gbava. I na wa o. Ya, I ghe so. But you are always on point. You are always on point. Ẹdo wa ma ne uselu wa ma, ẹ uyu. And then you mean well, you mean well. Obviously, we, ẹ rhunmwuda igho ọ ye uwẹ rre emwa. You are here to pass a message, and the message ni u vbe pass, emwa ne ọ ke ne ọ vbe danmwẹ yọ, ne ọ ke ne ọ vbe họn, iran vbe viọ ẹre ye họ. Ẹhẹn, you are on track, you are on track. So, uwẹ sẹ kakabọ, ẹse ne wa do kpọnmwẹ uwẹ. Thank you so much for your humanitarian service, for your effort. Uwẹ sẹ kakabọ. Ọ wẹ ne iran kpobọ ni ẹghẹ, igho rhunmwuda ẹghẹ. Ọmọ ọkpa ni a vbe release na ni vbe uyotọ na. Iwẹ nẹ, iwẹ la video. A na wẹ na viẹ, a na gele wẹ na viẹ ikhuo eva na ni ikpia Ẹdo. Deghẹ i ma le yi ni ikpia Ẹdo ya ma rre iran. O ikpia Ẹdo ọkpa rrọọ ne ọ ma rre Vera vbe German First Lady. Ọmwa ne ọ gberra ọdọ gbe iyọdọ. Ẹ vbene ivbi Ẹdo like yi iran sẹ. Ẹdo wẹ, a gha miẹn ogie ọvọ ọdiọn wẹ vbene uwẹ ye, Ẹ miẹn okpia Ẹdo ọkpa ne ọ ma rre ikhuo eva ni. A wẹ ne iyọmọ viẹ ẹgbẹ na wa kpaka gbe ọmọ. Ovbi Ẹdo ọkpa rrọọ. Uwa kakabọ ya, odẹ ẹmwata wẹ is so obvious, uwẹ sẹ kakabọ. Ẹse mẹ do kpọnmwẹ, mẹ do kpọnmwẹ uwẹ sẹ, ẹ gie ẹtin fuẹ. Ma ni ivbi Ẹdo ni rẹn ne egbe, you know, we are solidly behind you. So, ẹmwata ya bu Ẹdo. Enọ bu yẹkẹ, emwa ni bun, ẹmwata ke rria. Emwa miẹn ẹmwata, iran ru ne iran ta, ba mwẹ, ọ na mwa sikẹ mwẹ, Imagine ya. Baba, ẹdẹ a mu nẹ, rẹn vivi ẹre ne okpia. Baba ne baba gie iran wu yọ, ọ gba ghe iran mẹ. Ẹgiẹ rẹ miẹn mwẹ re. Wẹ miẹn ọmwa mọ. In fact, de erhunmwu ni wọ rhie. Ẹ i so vbe azẹn ọta egbe, ọ mianmian ọghẹrẹ ne ọ ya. Nọ gbe nọ dẹ, ne ọ ya zọ lakọn. Wẹ u gha na erhunmwu ne ivbi ikpia ne uwẹ biẹ, u wu ọmwi, ọ ma miẹn mwẹ re. Wẹ miẹn ọmwa mọ. Problem a wẹ vbe agbọn na, kherhe kherhe azẹn si ne ima ye obọ na si, ọ wa bun sẹ. 99% ima ye obọ ima si. Kherhe kherhe, ẹ azẹn vbe ima vbe do gha viọ ba ẹre. Uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ. Thank you so much for your humanitarian service. We appreciate you. We appreciate your effort. Uwẹ sẹ kakabọ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. But then uwẹ, igbinna ne uwẹ gbinna is so obvious wẹ. Iran wẹ na gbinna, iran wẹ ne ima gbinna igbinna group. Ya wa miẹn, SF Love, ọ wẹ I wa guan, ọ wẹ I wa rhie ẹgbinna, I wa mudia wẹ vbe ọ khian yan mu vbe the social media. I mwẹ group ne I ye ra mwẹ. I gha wa vbe rre owa, wa vbe tama mwẹ. Right from time. Ma ni ko carry, Okamobọ vbe group, ma deba association, ma vbe ni ma ye. Ovbi Oka. Ẹgbẹ ni ya wa rrọọ. Oka vbe association, a wẹ association. A do ba group na relevant. The group page, a group of an only thing na. No, na. Vbene I ya ta wẹ ovbi Oka khin. Ẹdẹrẹ ke ghe, ọ wu wẹ, emwa ni ma rẹn wẹ, emwa ni wu wẹ khian, imẹ to iran. Ọ i gberra a viọ otọ ọkpa gbagba, ọ fo ne ima na mwẹ ẹtin. Ija. Ana, a viọ otọ ọkpa rugba nọ khin. Da mu ye ke koko ni. Avbe otu ni iran khian khu wẹ, imẹ ghi iran. Imẹ to iran, vbe na miẹn na, iran ma mwa ne iran gbe kan. Ọ kẹ iran do wa do rinmwian uwẹ, iran do ye guẹ, wẹ i zo, u ya miẹn iran. That's the only way ne a wa gba ne iran. Ọkpa ma ya khin, wẹ ghẹ, ogbe ma ogia wa, imẹ na vbe ozugbo. Wẹ mwẹ problem. No, wẹ na de independent ni. U mwẹ group ne u ye, u deba na, wa miẹn ne ọ ma, u do ta ladian, wa vbe miẹn ne ọ ma, wa vbe deba ẹre. Erriọ ke ne ima ya live as, ya rhie nọ na, because avbe ọkpa mwẹ vbe owa. Iran judge case mwa na, vbe eke ne okpia na wrong, eke ne okhuo na vbe wrong. Erha mwẹ ghẹ ru iran na, okhuo na, vbene uwẹ ya sakan. Ọ ghi iran, uwa deba ẹre, uwa finish the man, or uwa deba the man finish, ọ ghi iran, mẹ rre group ni. Ọkhọ ẹmwata ya ne erha mwẹ, I de do ta ẹmwata oghe, maybe na wẹ I don't care. Ẹmwata ya bu Ẹdo nian, ẹmwata ya bu Ẹdo. Ẹmwata ya bu Ẹdo. Mẹ rhie bribe, because obi mẹ mu igho nẹ. Ija. Igho ọkpa rọ ne uwa rhie mẹ, my sister, ni ghẹ guan. No. Ẹ o, emwi ya gu wẹ, aye egbe iran ne ọ ma he rhie. Ama mẹ, iwẹ emwi ya gu wẹ yi ma, aye egbe iran ne ọ ma he rhie, emwi ya gu wẹ. Uza, vbene iran wa ru mwẹ sẹ, Osa ba rhie mẹ. I tita fia nothing, nothing. I fi eghi sa imoto, imẹ ye mwẹ legacy, mẹ wa mwẹ legacy best mwẹ ne I ya khian. I wẹ competition. So, but ẹdẹ a gbere kpọnmwẹ ne Osanobua wẹ sẹ. Ẹdo wẹ, unu obọ gbe, ẹwẹ, usẹ a sẹ egilẹ, ọ wu ye uwu ghọnghẹ nian. Ija. A wa wu ya khian owa mwẹ, wa nọ ẹdẹ ikun ya. Ọni, I khian owa mwẹ ya fi egbe, wa nọ ẹdẹ ima vbe khian owa egbe ya wa wẹ. Wẹ na bobọ khian owa, uwẹ mọmọ la igho ya bọ. Uwa mwẹ te gie ẹvbo ka, iyẹn ne ya. Iyẹn ne ya. Ọta mẹ lele. Uwẹ vbe bọ, wẹ vbe yan suma, wẹ vbe mọmọ iran igho. Na mẹ ta na. Ima te mi ghe lapo. Ẹki a gha ye Panadol ye iwinna ẹrrẹ na, ena ta na. Ọ ghi tie owa mwẹ. Ẹ o. Ma ọ yan ni, ẹ tobọ vbe khin emwi ọghẹ, a choice ọghẹ nọ nian. That should not be a problem. Etima ni be like problem igbe. Etima like igho gba gha sili igho. Etima like problem. Etima iran wẹ, ọ ma wẹ iran rhie rẹrẹ. Rẹrẹ. Rẹrẹ iran rhie, ọ wẹ iran rhie ọma he. Ukputu ma gele ba nọ, mẹ vbe mu egbe. Iya ẹbọ iran te sẹ olegbo, olegbo nọ yan ekan na, wẹ ne iran gha tie egbe ne iran rhie ekan na ye uwẹ. Iran respect emwi ni. Ọ ya mwẹ di, iran respect ẹre. Iran wa tie egbe. No, kan na, it's okay. Iran tie sẹ, iran khian miẹn ko rhie ikpọ tie, ọni iran wu yi na. Ọ wẹ ọ wi tian egbe mwẹ. Mọ kpi mọ kpa wa tian egbe mwẹ. Mu de imọ Moses a. Ni ikpẹ ne uwa danmwehọ kherhe, ọ ye te imẹ ikpe ta. Ọ wẹ de imọ Moses a ghe self love. Dama ni miẹn ẹre ta. Gẹnẹ kpẹ ne uwa. If man love the wife, una go say na juju e dey hold am. Okpia love okhuo naturally o. Me, I am uwa ya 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 turn over to polygamist. Useless Benin people. A tu wa họn. You see. Wa na wa tie useless Benin people. Emwi ne iran gbe sef, ọ nọ tie ẹbọ ghi wrong. Wa ru emwi dan. Ma rhọkpa nọ Ẹdo wẹ emwi dan rọ, because a reason Ẹdo gu gbe since then na khin na. A tu wa họn. Useless Benin people. Ẹ wa te wẹ useless yo na, Sonia. Ọ wa tie, mẹ worry. Go straight to the point. Useless Sonia. Emwi ne Ẹdo gbe self love ba before iran vbe wa eke do rre na. Ẹ na khin na ni ikhuo ẹvbo gbe self love ba na khin na. Erriọ vbe gbinna ni zi, ọ ma rẹn ẹghẹ ne ọ ya confess, ya ru ọmọ ye ye ukpo. Iyẹn owiẹ ẹghẹ na do a ni iyẹn owiẹ. Vbene kia ya la yọn he okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Vbene wẹ na wẹ ma ni wẹ ma rre. Ọ vbe gbinna ne eso, ọ vbe gbinna ne emwi ya fẹ nọ ru, ne ọ ghẹ rrọọ. Ọ khian vbe gbinna na ne Vera ne ma ne ọ gbinna na. A miẹn ọ vbe rre ovbi Ẹdo. Ide ne kpẹ ne uwa. Okpia ni ọ vbe okhuo natural Ẹdo. Ne iran ya mu uwa ya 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 tọn uwa koko. Bẹghe, ọmwa ne ọ ma rẹn mu mẹ, ẹ i si mwẹ. A tu gua bẹghe nọ si ẹre ne iran na deal with self love. Ẹdo ya ro vbiẹ. Rẹn ma rẹn, cause agbọn ma ma rẹn. Ọ ma vbe kue ne agbọn ma ma vbe, ne ọ na sun uwu ọvbokhan na. Ọmwa ne ọ i te gbe igbiagia ne ọ ya kan gbe rhọba, vbọzẹ khian na ro vbiẹ, wa vbe ghe nọkpa nọ vbe support. Wa ne mu ike 50 vbe day, self love mu 50 igbo la vbe day. Ọ ke do mu ọgha wa ẹ ba ẹre. Ẹ ta wa khian khuẹ vbe uwẹ. A wa ẹre, I deghẹ igho ne self love rhie na wa ẹre, ọ kpẹ gbe na. Ọtiẹn nọ diọn, ọtiẹn nọ diọn. Izi mu eke 50 a day, 50 gbola. E self love mu 70 a day. Cause ọmwa na dọghe rhie imoto ke vbe iwinna, ọ na rhie imoto ke vbe iwinna, u su se passager na, ẹghẹ ne ọ khọ khian finish. Imagine a wa ẹre, erriọ a wa khian khuẹ uwu eni. Ekia ne 70 a day. Ọna wẹ I no see work. E Lizzy mu 50 a day. Wa ma miẹn, wa bẹghe Lizzy. Wa miẹn ghe te ẹghẹ, ẹghẹ mwẹ la. Rẹn ma ghi vbene a ya fi sẹ to ẹ. Erriọ ivbabọ ya la emwa vberriọ egbe, emwa ne ọ wẹ do ẹwẹ, egbe ọkhọ wọdọ. Ọ sunu uwu, ẹdẹ ọgbẹ ne biyo. Yes o, ẹdẹ ọ rhie ọdọ yọ, but I ma rre a wa mwẹ mọ choice mwẹ nọ, ẹ do. Anything ne I miẹn evba is my choice. I khian ka ghi ma bẹghe that red flag or that yellow flag, I ke la wọdọ. Vbọ I kan do wẹ? Do okhuo ọkpa ne ọ ma bẹghe yellow flag, do okhuo ọkpa ne ọ ma bẹghe red flag, ọ ke la wọdọ. Ẹrọ na, I ho ne I ma lele, maybe ọ fi werriẹ vbe odaro, ẹ i ma ni bun. Mẹ ke 20 years khian na, emwi rrọọ ne I bẹghe a wa mwẹ ta vbe social media, ọ ma he red na, yellow card gha nọ, irẹn ghe yellow card ni, mẹ vbe mwẹ ọghe mẹ vbe yellow card. E red, de ta wẹ mẹ gha mwẹ red ẹro na. I be clean babe. I mu enọ sẹ ovbi ọkhan kherhe ebo 35 years. That life imẹ ghi ọghe black. Except imẹ black no live all life na ebo. Ọfo. Except I mu ọgha ovbi ọkhan kherhe. A da fọn mwẹ, ẹ i vbiẹ dọ gie mwẹ. E self love ya ti tama ẹn wẹ, uwu ukpo na da fọn ẹn ya mu ẹn ye ukpo osuka. Vbe ọ ya kọn gbe rọba, vbe ọ ma bẹghe e red card ni nọ, I do aso yi na nọ ya ya agbọn ẹre ovbi Ẹdo. I ma rẹn ma rhọkpa, I family mwẹ. Ivun owa nọkhua, iran nọ gie self love uhunmwu rrọọ. Abi owa nọkhua ọ te dọ ye. U gie uhunmwu rrọọ. Irẹn ọ ye obọ ẹre la ikpokpan na, ye obọ ẹre rhie emianmwẹ ne ọ yọ emwi ikpokpan ye self love. Irẹn ọ la ikpokpan na rhie emianmwẹ ne ọ yọ ẹre self love, ọ na mu ye owa. Egbe ma ghi ọkhẹ do. Ẹdọ isi agbọn. Ee! Ọ wẹ do na gie ukọ. A na gie ukọ wan, a miẹn ne ọ rere yo. Ẹ i ye ne ọ ma ne do aze, ẹ i ye ne iran zẹ ọ na do aze iye, ẹ i ye ne ọ ma ne ọ do aze iye na gbe ma iran zẹ ọre. Avbe igbọn na do aze girlfriend. E self love ovbi Ẹdo, usun avbe ivbi eghọn ni rre do mu ugbo vbe eka, iran fi ugbo na. Like e woman ọkpa ni gha ghe vbe Facebook nodẹ vbe ọ viẹ. Vbene imẹ rre ẹvbo ebo na, ne ọ si mẹ vbe a rre ẹvbo ebo. Vbene erha mwẹ ye mwẹ wu na, a mu ne another son again, ọnii rre owa. Ẹ mwẹ owa o. Vbene ima rre ẹvbo ebo. And ma ne ọ rre ẹvbo ebo suppose ne ọ mu owa ni. Ọdiọn rre ẹvbo ebo, ukpogieva rre ẹvbo ebo. Ukpogia, since ima vbe mwẹ, wẹ a rre evba ni. Ukpogia na do biẹ ye uwu evba. Evba ni ma ni ye sizẹ o. Ọ na do do otọ, ọ na do wu. Ọ do otọ wu. Owa ni khẹke ne ovbi ma ni khian. Ẹo, their family house nọ. A rhie erha ye evba. Ne uwẹ a rre evba, ne erha rre evba, ne ẹ gha mama bọ, ne a vbe a zighe rent. Da iran ni kẹ rre ẹvbo ebo. Mẹ ne ọ rre emwa na, vbe erha mwẹ wu, iye mwẹ wu. I ma miẹn iran property de ne iran rhie mẹ. The only thing ne I miẹn iye mwẹ, ukpọn ne ọ wu ginna. Erapa, ọ fo. Da erapa ni mọ vbe a kẹ ẹvbo ebo dẹlẹ gia vbe Hollandis. I na viọ ne iran, I ma rhie anything. I ma rhie anything. Erha mwẹ mwẹ otọ, ivbi otọ na gha, otọ na vbe gha ne imẹ. Ovbi ọka khin, ovbi ọka roro, erha mwẹ ọ yan otọ. Mẹ ma, I khian suẹn bọ owa, I vbe dọlọ obọ iran. Otọ na vbe rhie ne imẹ na vbe dọlọ obọ iran. Ọnii ovbi ọka ma khin na, ya. So far ne iran mwẹ life. Ukẹ. Ẹ disturb mwẹ la ọna. Why worry? Ni mẹ, ọmwa ne ọ kọlọ wa ma, wa ma mọ. Ẹ worry. Self love rre Italy. A ma wẹ te ọ do gba kha vbe street. Isaga ni khin gha wu na, isaga ọmwa ne ọ rre far distance, ne ti de ticket. Unu ye na ma da de, ẹ worry. Now, ya vbe isaga emwa ni rre Italy ni a do gbe mwẹ. Ẹhẹn. Iye saga iran ni rre Italy, saga iye ana, vbene imẹ ya analyze uwa, ọ sọn ne uwa, ẹbọ ni, ẹhẹn, ẹbọ ni sọn ne imẹ, like a very dark man. Ọ wẹ before, wa tie ẹbọ ni ye irẹn. Ọ wẹ now, ọ wẹ irẹn strong nẹ, ọ wa tie ni ye irẹn, wa tie ni anybody. Then wa tie, ne a ya tie ẹbọ ni vbe imẹ, before vbe a ma tie ẹbọ ni vbe imẹ, ẹ i na ghẹ, wa ye tie nọ, emwi ọkpa rrọọ, boundary ne iran gberra ẹre nẹ. So, ọ vbe ya, ẹhẹn, ẹ ka wẹ iye ọmọ khian ne ọ wan khian, sometimes ovbi ọvbokhan, wa tie ne mwẹ, I go match your children, wa vbe match ẹre, wa vbe khama mwẹ sorry, mẹ khama uwẹ sorry. Ẹ ke leave, let bygone be bygone. No, I don buy my gun. The day wey dem try am. Yes o. I don't have that medicine. A bygone no dey bygone for my side. Ẹ transfer at all. Wa tie ne imẹ ma sẹ. Wa tie ne mwẹ. Ẹ nọ wan ẹrọ, iye o, mẹ de nọ wan. Emọ ne ye uwẹ a biẹ ne ye yeye khian be tie ne ya. I understand. Yes o. Tell me, me I tell you to. Wẹ vbe wait, ya, wẹ wa tie ba na hẹn. Ọ tie mẹ ba, no problem. I understand. Because mẹ do ghẹ wẹ self love mẹ ghẹ ọnii mwẹ life. Emwa ne tie ọdọ frustrate. Ọdọ frustrate. Even uwẹ self love, adafẹn na vbe a friend okhuo uwa ẹre. Ọnii okhuo ne ọ dọyọ, unu ọ ya tale ya, ọ tale eke ne ọ vbiẹ ẹre. Ne ọ ke guan na, rẹn gie ọghe ọdafẹn rẹn gie ya. Adafẹn rẹn ma ladian do guan. Ọ mwẹ girlfriend, even ẹvbo ne self love ye, ọnii ẹwe. Adafẹn mwẹ wẹ ọmwa okhuo ne ọ mose sẹ ọre, ọ i sẹsiọn siọn, wẹ a ghẹ dun ekhui nọ. A i ka ye obọ te ẹko mu nẹ before a ke la ọ. Ọ i sẹsiọn siọn. In fact, ọ na dobọ vbe a mwẹ ni nẹ ẹko, but respect ne ima ni ni te ọ guẹ. Ẹ i kpẹkpẹyẹ, ẹ i parrot. Egẹ ne iran guan iran wẹ ọ ye vbe queen. Abeg, settle with okhuo ne egbe a na ọkhọ, ọkhọ ne ọ mwẹ ẹko, ọkhọ ne ọ kpọlọ. So far that respect you no need, ọ rhie nuẹn. Ma understand? I rhie ẹn. Ẹ te nene parrot na, ẹ te mose ne self love. Ẹ wẹ nọ. E character ẹmwẹ, character. Thank God Osanobua viọ mẹ ikpia eha nẹ. Ẹtọ na, ọna avbe a ye ikpia, de ọna kevbe ye ikpia bọdọ leke ivbi ẹre ye. A miẹn ne gie ẹvbo sẹ vbe ọ mwẹ mwẹ. Yes o. Wẹ a miẹn ne gie uwa vbe ẹvbo ebo. Ọ sẹ uwa ma miẹn the video, avbe girl ni, ọ wẹ I de ni ọnrẹn, so that ọ gha le ibiẹka ikhuo. Iya, a miẹn ne wa ni vbiẹ rre ru. Ma sunu. Okpia love ọvbokhan problem. If man love the wife, una go say na juju e dey hold am. Okpia love okhuo natural Ẹdo. Me, I am uwa ya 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 turn over to polygamy. Useless Benin people. Like my father, what a polygamist, abi polygamist, polygamist. I no from there o. Erha mwẹ okhuo ọkpa rre, that is the respect I rhie ne erha mwẹ till tomorrow. Okhuo ọkpa, seven children ne iye mwẹ biẹ nẹ, ma i mwẹ ovbi erha. Ọ nọ sẹ ma na ye ikpia bọ ọkpa gha property. Okhuo ọkpa erha mwẹ rre, I ye obọ gbe wẹ. Polygamous o ni ne uwa kha ni, ọ mwẹ eke ne ọ ye vbe Ẹdo, Ẹdo ya. Awa, uwu family emọ ne iye mwẹ vbe biẹ, ne ọ diọn ọkpa kan mwẹ okhuo eva, ne I wa ke ọkpọkpọ iran rrie. At the end of the day, ne kherhe na ye vbe wu vbene a sinmwi ẹsẹ, ọkpa ghi ye vbe ẹkẹ na. Vbene ọ rhie okhuo eva sẹ, ẹbu ikpakpa erhan vbe uwu ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, deghẹ ne ọtẹn mwẹ na wu egbe, a rhie nene emwi miẹn ma miẹn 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 akọn nẹ. Vbe owa ima ikpakpa erhan gha de vbe ẹre na, vbe owa ọtẹn mwẹ, ma emwi ne iran sinmwi. One one week a te vbe gha, one one week o, one week ọ wẹ ẹdẹ ne uwa le evbare, wẹ vbe yan kpo, de ne ọ gba vbe le evbare. Owa te imẹ mẹ na miẹn na, ya gie, evba mẹ ke i rre, awa. Wa na, ma na ni guan na, ẹ ta wa ghe, ẹ wa na ma, emwi mẹ, emwi a miẹn, a ke a ta wa rrie eba mwẹ. Ẹ o, I rugged o. Ya ghe ọtẹn mwẹ, igbinna ni khin, ma khian rrie free food. Owa ọtẹn mwẹ ma khian ota yi. Nene ibiẹka ne ọ rrie ne kherhe ghi sọnbọ. Ọ wa gbe ogbe ekoboko, Osanobua, ekoboko gha Osa Betty. The only person ne ọtẹn mwẹ gbe ọre ne ọ diọn ne ọ mwẹ wan. Ọtẹn mwẹ a wa rre ovbi ẹre ni, ne kherhe ne ọ diọn wa wan. And that's the only woman, oh, yes, sir. That's the only woman of respect, ne ọ diọn ni ọkpa. Because ne ọ diọn ni, irẹn ya mu igho ye ọhun, irẹn vba ẹvbo owa, ne kherhe, hotel na miẹn, restaurant. Ọ si ọ na gbe ẹse ne kherhe sẹrriọ. Ene kherhe kpaegbe, ẹ yo, ọ gha rrie, ne ọ na miẹn vbe eba ni, ọ wẹ te ọ khian miẹn okpia vbe, okhuo na miẹn vbe eba ẹghẹ ni, egbe a gia tie iran re. Ọ fian owu. Egbe okhuo ni wa clean, clean woman, ọ base that wẹ eke ne ọ na miẹn ọẹn, ọ different ne eke ne ọ na miẹn ne ọ diọn. Uyi ne ọ rre ne ọ diọn. Ne ọ diọn ye rre owa till tomorrow, ne kherhe wu, ọ wu. Ọtẹn ma vbe gbe rre okhuo vbe ba okhuo. Polygamous na ne uwa kha na, polygamous, ẹ rre owa ima. A i ye obọ ẹre, even ne ọ si imẹ okpogie nẹ ne ọ rre Japan, ne ọ rre Japan, 85 ọ ni kpa, ọ ye rre Japan till tomorrow, three times in a year, ọ ye Nigeria, ọ si imoto, irẹn khin imoto. A i ye obọ ẹre gbe, ọ ma biẹ okpia, vbene ọvbokhan rẹn, ọ wẹ irẹn rrie okhuo vbe, ikhuo ikhuo biẹlẹ. A property ọghe Mister and Missus nọ. You wan die? A property ọghe ọtẹn mwẹ, Mister and Missus. Ẹ wẹ, ọ ma rrie okhuo vbe, ọ mẹ five nọ mwẹ, five girls. Okhuo na ghẹ biẹ sẹ vberriọ. Based that wẹ, a teacher nọ ọmwa ne ọ mwẹ igho yan, you know. Ọmọ okpia ni, ọ ya biẹ sẹ, ọ ma miẹn ọnẹ ye wẹ. Ọtẹn ma rrie okhuo vbe, ọ rhulẹ property ne okhuo ni. Ima ka sẹ obọ na ke, a ma call ọtẹn mwẹ na, ẹ la wẹ ọtẹn mwẹ rria o. Ọ rre Naija, I ke travel. Wẹ na na wẹ law, you dey craze. Who born you? Ọmọ wa na na ya gbe okhuo, okhuo. Wọn okpia ni ma responsible. Okhuo ọvbokhan ọ khama ima, ọ khama ọtẹn vbe ẹghẹ ne ọ khian rhie igho ni ye mwẹ. Yọ tama Mister and Missus nọ. E polygamous ni uwa kha ni. Ọmwa owa ne ọ wa ye vbe Ẹdo vba. Ẹre wẹ erha mwẹ. I see no reason why na ro vbe Ẹdo ya fẹ. Egbe ka mwẹ, egbe uwu egbe miẹn mwẹ. Ọdọ ne ọ mose kpa si a, I can pay. Single mother, ọ vbe deba su. Ọna usun emwa na tie single mother nọ rua. Ni responsible nọ rua rẹn yan. Ni responsible single mother ni mẹ tie baby mama. Ene nana nọ wa vbe dede ba wa na, ọ sẹ a na ro ye single mother. Ma miẹn ọgbe na vbe palo. Ọ i dandare. Iran i vbe a dandare vbe palo, iran i dandare ke na te ka gbe opportunity. Ke ne ọ gualọ. Wẹ na dee, u khian tuẹ ọmwa vbe owa na do wa lokun vbe palo. Wẹ wo okhuo ni ọ control wa nẹ. U die owa, u do wa lokun ipalo, ipalo. Wa ma ye owa eso, olokun a rrie ipalo, ya nọ owa ni ghe. Okhuo, ọvbokhan rẹn ọ control owa ni, emwa ni ghi rre agbọn. Because okpia ne ọ rẹn ne egbe olokun ẹn te a rrie ipalo, ọ miẹn ladian ipalo ya. Ọ miẹn la ọghe okpia nọ. Hello. Ee, wa na na miẹn olokun okhuo, ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ vbe owa ni, ipalo. Uwẹ okhuo ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Turn over to polygamist. Useless Benin people. That useless Benin people. Said Mugu, oligbi agia ogun ọgberra gbe iye uẹ. Vbene u ta wẹ useless Benin people ni, ogun ọ khian si ọlọghọmwa ye erha vbe iye uẹ ru. Ọ si ba wẹ ẹre, self love. Emwi etiẹn do ya fẹ khare. Because etiẹn do ya fẹ iran ma wo wọ ọdọ ni. Wa sunu wu ẹdẹ ne wo rre owa, vbene u sunu na. Ivba be store khian la wẹ egbe. Ivba be store khian la wẹ egbe vbe owiẹ, ọ la wẹ egbe vbe ota self love. Enikaro, iran gba sẹ yọ nẹ. Gha gbọn wẹ na. Gha gbọn wẹ. U ya de ka vbe social media, erha wa mwẹ wẹ. Erha wa mwẹ wẹ. Erha wẹ gha khian vbe odọ ma rẹn ne egbe uẹ, I wa gberriọ ukpa wẹ gberriọ baby. Ẹdẹ I wa mu self love na wa rre ukpa ye uwu baby. I wa mu, babe baba, ghe mi gberriọ ukpa. Babe baba, ghe mi gberriọ ukpa, erha I wa ghẹ, ọ na tu fu. Ọ re self love. Ne u sunu wu ẹdẹ ne wo rre owa. A i wẹ ne u gberra ghe TikTok. A i wẹ ne u gberra ghe TikTok. U ma gberra ghe Facebook ne u a finish ẹvbo dọ. Uwẹ ka rre emwa ni rre TikTok. Vbe ivbi ẹre ko da suẹn la urho vbe iran. But ẹ na, vbe wẹ TikTok na i fuẹn na. Uwẹ vbe gu ọmwa si vbe view. Uwẹ vbe ta, give me flower ne u sunu wu, a miẹn ogo ruẹ na khuọn khan. U ru ovbi ikpia Ẹdo, but wa rinmwian iran flower ne u sunu wu, ne gift gbe uẹ vbe agbọn, ẹni ivbi Ẹdo ne ọ ghi gift, ọ khian khian miẹn amwẹ the self love. Ẹni ivbi Ẹdo ne ọ ghi gift, ọ na wẹ egbe ọ khin ivbi Ẹdo, ọ khian khian miẹn amwẹ the self love. Self Mugu, ne ọ ligbi agia ne ọ gha ya kọn gbe rọba vbe ọ rre owa ọdọ, na wa gha mu ye ukpo. Na wa gha ye unda, unda, unda gha fi abi, unda gha nọ abi unda. Opetigra, Toyo, unda, na gha ye unda gha mu ye iwinna. Wa sunu wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ẹvbo a vbe rre owa, iran khian vbiẹ vbe ẹdẹrriọ. Irẹn, u te tie ro, u fian agbọn ye otọ nẹ. Ọ vbe da mwẹ kherhe sha, ẹhẹn. Wa sunu wu, ne I gu ẹkpẹ khian ru. Iwan ne iran rhe yọ wẹ re. O, ma rẹrọ. Gege. Husband mama be wan turn him husband to big boy, big boy. Because the boy no gree, woman wey born four children give the pikin. He wan make e scatter the Wẹ miẹn iyọdọ lo na, wẹ miẹn iyọdọ, a ma wa ya miẹn ne ọ wẹ big boy, ọnii ọ gbe uẹ yi na. U ma miẹn, vbene u spend igho sẹ, vbene u lo sẹ, u ma ghe life wẹ ghẹ irẹn ya khian, wa do ghe vbe ọghe, vbe a tie ẹre pa ghẹ, a ma miẹn ya, a gha miẹn ya wẹ fe. Ma bẹghe ẹre. Iran ye life wẹ ya dọka ẹre vbe page gha, ọbọghe a miẹn ya wẹ fe. Ọvbokhan fo, ọ ma sẹ obọ. And u miẹn ye ọdọ ne ugbe ugbe iran gbe uwẹ, wẹ i kẹ ne iran gbe na. Wẹ i kẹ ne iran khian vbe gbalọ a rrie, okay, mwẹ passport iran ti gbalọ wẹ a rrie owa. Mwẹ passport. Agbọn vbe viẹ passport ladian wẹ na viẹ, ya vbe rrie, I will still give you kudos. Ọ ma easy, passport yellow, red. U ya ẹvbo ni self love. A wa ghi rhie ne uwẹ, uwẹ rhie na, wa ya ẹvbo ni. Ẹhẹn, back to the our saga. Usun uwu wa gbọn, u ya ẹvbo ni sha. Ẹhẹn. Ọ ma easy, passport, red a kha na. Wa rre tu a rre ẹvbo ebo for 20 years, u mwẹ passport a wa mwẹ, I wẹ mwẹ. Ọ ma easy, yeah, you try for that, yeah, you try vbọ ni, you try vbọ ni. Ọna ni, ọni u na try ni, ọ khẹke ni ruẹ, ọ khẹke ni ruẹ siga ye ohun, u try vbọ ni, u ya ẹre. Ọ ma easy, ọ ma easy, ọ ma easy. Ne ẹko akpẹ khian, u ya ẹvbo ni, my love, u ya ẹvbo ni, usun uwu wa gbọn, usun uwu ne uwẹ do to gbuẹ vbe agbọn. Ẹhẹn, e passport ni a vbe mu wẹ ghi esi ne ọ maa o, ne u vbe a gualọ iwinna agbọn, ne u vbe kpa eke ne u ye na rre. Uwẹ passport ni a vbe su ọdafẹn wẹ ne ọ okhuo agbọn ya rrie o. E passport ni a vbe su wẹ ne u vbe a mwẹ sense, ne u ghẹ deghe iyeke vbe eke gui. Ne a miẹn vbe ukpo ne u ye obọ kan passport, agbọn wẹ fi werriẹ, self love. Ya bọ nuẹn self love, ẹdẹ ọvbehe u na ma rre okpia, vbe wa gha dafẹn guan. Ikpigho eha ye unu, u sa mẹ ba ẹre. Mọ, ikpigho eha. Self love, adafẹn na egbe do kun okpia vbe, ne u na ye miẹn. Wa ru ikpigho eha, u viọ ye uwu nuẹn, u sa bẹn, u rhie ba ẹre, sa mẹ ye uwu nu. Wan, I ke sa wa guan tie. Understand? Eso nọ sẹ emwi ni, erha ka agbọn dee. One self love. Usun uwu ẹdẹ nẹ, iran uwu ọtẹn mwẹ ne ọ ru iyobọ, wa ma uwu ma vbe tie. Self love nọ, ne uwẹ do to gbe vbe agbọn. Passport ni vbe ma sha. Ne u ma na vbe ya winna, wẹ te vbe ya kie factory with another person, Spain ni vba. There are many things na ye passport ru. Ọmwa ne ọ wa re mwẹ winna, ima vbe ne iran ta ẹre, so wa i gba collabo, dey do business. Passport ni vbe a rhie igho nuẹn, iran gui yọ vbe Europe. Wa wẹ sẹ sweetheart, wa wẹ sẹ, iran gui yọ. E passport fa ne uwa pay tax. Emwi bun, passport ne uwa ya rrie esi. But ọ ghi ivbi Ẹdo ne ọ rrọọ, ivbi Ẹdo khian si ọlọghọmwa ye egbe. Self love. Udu egbe wa gbọn, italẹ la wẹ egbe. Ẹgu wa gua, mẹ vbe mu egbe uwa. Mẹ vbe mu egbe uwa. Mẹ mwẹ winna. Sẹ na ye mwẹ winna. Wa su uwu. Iran uwa ni gift. Ovbi ọkhan kẹdẹ na, nẹ na wa vbe a mu ye ukpo. Ighe ne ima vbe khama ẹre wẹ ma, ọ na rhovbiẹ mwẹ ẹtin, ọ legbo. Ye nẹ kpẹre. Hai. Self love. U gha gualọ Blackie, I biẹ ne Blackie. Ẹ tama mwẹ wẹ I ma understand Blackie. I biẹ ne Blackie na biẹ ne ebo. Ma understand. Imẹ na erhunmwu, I kpọnmwẹ Osanobua, I biẹ ne okpia unu nọ khin. Because egbe erha ma ma mwa. Mẹ mọ ne imẹ biẹ ye, ima na ya mẹ, mẹ to zẹ gberra ye bi. Ya wa ghe ne ọ rre bi, ọ wẹ egbo ni si disọ mẹ, esi wẹ ni la wa. De esi wẹ hẹ o, I gberra ghe di. Edi wẹ hẹ o, I must miẹn ọkpa wẹ. Self love. E life mwẹ ni khin. Emwi na tama Osa, a gu Osa ta, a gu Osa do. Wan. Ẹ o, ọgọ mwẹ ba wẹ. Because mẹ ma so ladian, gha dafẹn mwẹ mu mwẹ red house. Wọ so ladian, wọ ya kọn gbe, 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 ya ize na wẹ rọba na. Uwu iran regret ne ọ ya wẹ do make example ni. Ma vbe uwẹ. Ee, iran ize lọghọ ma miẹn egbe, u miẹn weapon mwẹ viọ ye uwu ẹkpo nẹ. Ikhuo ni rre owa ọdọ ne ọ ma responsible, ma vbe uwa khian gba miẹn egbe vbe party, gia gbinna. I na gele joke ne ọ wẹ na gbinna. Gia gbinna, etu asi. Ewivọn ne u mu vbe ẹdẹrriọ, ya ye ikpian obọ vbọ lẹ ye otọ. Wa sunu. Ya khama vbene a ya gbinna ẹre. Ah, to fight no easy. Small one ni wa ru na, titi wa fe na. Rubbish. As I was saying, wẹ ma na vbene ima rre emwa na, a gha khian ma nẹ, ọ gha ya rrie evbare. A gha miẹn wẹ, ah, irẹn vbe sometimes Europe ma vbe easy sha, but ẹ i re uwa khian vbe ya miẹn machine gun, pistol vbe fi ne imẹ na. Imẹ ma vbe wa wẹ na rre mwẹ yi, irẹn mọ ka yan na wetin. Iflower wa do ya uwa mwẹ, wa vbe tie miẹn pistol na vbe fi ne imẹ. If I come 500, ah, irọgẹ do, wẹ sẹ sweetheart, ghẹ, wẹ ka, wẹ sweetheart. Uya, ọghọ nọ iflower wa rre mẹ bata, u, a yan gbe. Ah, ọ ma easy na. Ọghọ nọ iflower ya rrie ghẹ, ọna mẹ ya rrie evbare. I mwẹ iwinna, self love, I mwẹ ọdọ. La wa wu iyobọ mẹ, I mwẹ ọdọ. Ya do rhie account number mwẹ ye emwa na. I mwẹ ọdọ, wa la wa wu iyobọ na ne I mwẹ ọdọ. Wa ghe skin mwẹ, oyi ne I gue Felicia Okpọmwa dẹ, ẹ i nọ, oyi ọghẹ ghi ma, wa ya gue Okpọmwa do yi, Felicia Okpọmwa. Oyi ọghẹ ọga nọ. Oh God, wa ya try. Wẹ a i khian ma nọ, oyi Felicia ọkhẹke na i gha lo Okpọmwa. Ya try. Ọ ma gha gbe. Lu igho ye egbe uẹ. Ọmwa na rẹn gu do yi, in case ọ gha backfire, u da ukpọn yi. U da yi. Hello. Felicia, ma understand. Ne imẹ na, imẹ na gu ẹre do yi. Ne I na rẹn na gu ẹre do yi. Ọ vbe khian half, emwi iran zọ, do fian mwẹ vbe na. Ọ vbe khian kuẹn, ọ khian kuẹn. Ọ khian kuẹn. Wa pay fo ne ọ ke mu oyi. Wa ya mu oyi ovbi ẹre lẹ. Ọ khian kuẹn, wa pay fo nẹ. Like mẹ vbe de to kuẹn na. Iran ghe mwẹ emwa ne imẹ do to kuẹn vbe ghe mwẹ na, I ma pay ne ẹ worry tẹ mwẹ. Imọti na, I miẹn igho rre gu ẹ worry. Igho kherhe ne ọ gu ya si egbo, mẹ fo ne ọ si egbo vbe ye. Ẹhẹn, ọ vbe khian oyi kuẹn. Ọ khian oyi kuẹn. Wa pay fo ne ọ mu nuẹn. I de to kuẹn na, I de to ra hun. Wa dẹ kuẹn o. I na wan ne ọ ha sẹ, I na wan ne ọ lu eto ni, vbene a pay ikun ọmwa o. And mẹ make unu nẹ, mẹ ne iran make unu ọmwa nẹ. Wẹ sha, my sister, I come claim my worry. Egbe na we return match, vbe na wa mẹ a rrie igho. Wẹ ma na ne mwẹ winna na nọ dọ mu khian. Iye mwẹ akhara na ma wa ya do ẹre. I ma kpeghe mwẹ obọ, mẹ a kpeghe vbe ra, I le lọ. Ọ wa wẹ account number mẹ vbe kpeghe rre yọ. Iran wẹ use what you have to get what you need. I na ma rẹ. A pay, Osa gbe ọmwa italẹ mwẹ nọ. Wa le erhunmwu mẹ ni ẹwu, ya sa. I khian mu egbe Osa na, I khian suẹn aro Osa na. I ru Osa vbe Germany, I ru vbe Italy. I ru vbe Italy. Ẹ tọ te ghan gbe o. Ne igho khin nene to mẹ. Ne igho sẹ a khian mẹ. 250, abi 230, 230. A ma de ghan gbe. Ne ọ rre Germany na rọ. Ne ọ rre Italy, 500 euro. A ma de ghan gbe. Ne ọ rre Italy, I ya nẹ vbọ, ẹhẹn. So, I wẹ ne a rre 3 months mẹ. A gu mwẹ pay, a de to mẹ na. Wẹ ma na rre TikTok, I ma bẹghe, a ma bẹghe a rre evbare. Eh? A de to mẹ, la wa fian wẹ te Sonia vbe beg, no problem. Ya beg o. Ah, very dark man. Ne MD ọghẹ ya vọ na. Why I no go beg? Who be me? Ẹhẹn. Any person go still buy for me. Wẹ I send it vbe do 20 euro. 20, emwi mẹ ma ka bọ gha gbe ọghe million. 20 euro. Ma understand? Ẹ ya nẹ mwẹ account number ghe Nigeria. Evba ne ọ ma sa rrie nu, ne ọ ma kha rrie nu, ne ọ ma kha rrie nu UK. A na rrie ye ikpokpan. Ẹ nẹ mwẹ account number ghe Nigeria, I rre Nigeria. Ẹ fi ya do otọ. I do otọ, ẹ o. I de emwi rhọkpa, I be block. Foundation ghe Nigeria na rrọọ. Ọ ghi mẹ account Italo nọ mwẹ re. If you want to help person, nọ mwẹ account Europe. Ẹki Nigeria account na ne uwa ya isakan ohan. Gia mẹ blabọ khibi, ẹ i khiban, vbene wa mose na. Wa ẹgua, wa de ya mẹ ya ru igho gie blabọ. Ọ look am, I don send am. Either Western Union or nene MoneyGram. But ọ gha sẹ ima ni ikhuo na, wa, mama, ọ te wa quick, dedu wa mwẹ Nigeria. Ọ te wa quick, dedu mwẹ Nigeria, wa ya gu Nigeria nọ, ba igho rre Nigeria, ẹ gia lo. Ẹlẹ, my love, urhu sọmwa ne ọ gu mwẹ pay ghe Beruka ni. Wa lẹ rrie, where you dey run dey go? Abi you dey run, abi you dey dance? Wa ghẹ na, rhie evbare ne ọ ma gia rre ne uke, a ya rrie kpokpo, uke evbare wẹ rre ukpokpan, wẹ ti sẹ evba. God bless you. You feel me? Understand? Account number, wẹ imagine dey blabọ, wẹ ma ya ru igho gie mwẹ. Wẹ a nẹ Nigeria account blabọ. Ẹghẹ wa na lele adafo wa. Ọkpa rre Germany, ọkpa rre Canada. Ẹ wẹ tu gualọ ekọn kpa, wa mọ tu gualọ eke ne ọ na ru igho gie blabọ. I saw him, wẹ do a nẹ Nigeria account. Wẹ egbe mẹ do nọ Nigeria account. Mo vbe rinmwian emwi. No, no, ti bata, do mwẹ Nigeria account. Ah, no ya ro wa. Sukpọn, ukpọn ya ro te ẹkpẹti. Iran wa kuan ara kuan na wẹ. A kuan ara kuan na wẹ. Vbene rre emwa na kọe ke Nigeria. I no get family for Naija. My family dey here, na me, mo kpa family. As I was saying, mistake, you know, I bet you do. When I mistake. A mistake, you know, a mistake, you know, a. Ẹ je, wẹ sẹ. Okay, mistake, you know. God bless you. Love, dey like mistake, you know, a. Wa dọlọ efo wa yi, wa lahọ, wa dọlọ efo wa yi. Wa lahọ. Emwi a na rhie ru na, wa gha pay yọ. Ee, wa dọlọ efo wa yi, wa lahọ. I too love my people. So, Julia mistake. Juju mistake. Ẹ mistake, ọna ẹ mistake. Kọ. Ẹhẹ. Ọ ye. Ọna ẹ mistake. Yo, ijo mọmi. Mọmi. Ọna ẹ mistake ya te no wẹ no ba level. Oh, yes, sir. Come on me. Yes, sir. Come, mama. The number of you, boy. Yeah. Uma, nuri, level nuri, ni ma, ni ma ya de mi na, it will need recharge so that it make na we agbele nu. Okay, no be brother na, yeah. Card ne wo boy. So, ima email the number, kini. Ijene wa tie wa vbe gbọn na, wa vbe gbọn. I think ọ quick vbe ude vbe obọ ẹre sha bi. Wa quick. Ijene, ijene. Okay. The number na hina. Ẹwẹn +234. Ebo nọ charge the coins na ya gift in Nigeria nọ. Yeah. Reliable. Yeah. 234 90. 90, okay. 39. 39. 16. 16. 543, 5432. 5432. No, no, 5423, sorry, 5423. Okay, 23 at the last. 5423, okay. Tie na mu. Wẹ sẹ ye. Hold on, ẹ kpa ni wẹ tie na. Ni mẹ tie nu wẹ +39, +323. Okay, that is 002349 0. 90. Then mẹ tie nu wẹ dẹ. Yeah, sorry. 39165423. God bless you. Come on, me. Ọ ma na. Wẹ ni gọ etọ wẹ ya do agbọn ma ya werriegbe. Kọ wẹ sẹ. Respect and ciao. Okay, thank you. So the number one ọ charge, because you wa very charge this thing, man. Ẹhẹn, but mẹ ye wẹ tap tap, I gua wẹ tap tap. I mẹ yo ya wi igho vbe ka na wi igho. Those are the old school. Wa call ban Uche, Uche eni ovbi Igbo nọ Uche. If you just send money, ọ wa recharge your phone wẹ direct. You just recharge your phone. E coins because mẹ te yo ya dẹ vbe poster, ya dẹ vbe tabaki, do a na erhan vbe rre. The number na khin na, 002349039165423. Ọni the person nọ charge, nọ wa ru recharge coins wẹ. So, ọmwa nọ charge my phone ni khin. So, oh, wa rre ma, wa, isaga rre obọ nọkpa. Wa gui, ma dey used to emwi na kpe, wa gui. Ma miẹn ikpẹ esi, ma gberra evba. Igua, ne wa danmwehọ ẹsẹ, ẹ na ru live video na biẹ. Ẹhẹn. Ẹ mu bo kẹ mwẹ na kpe. Sorry. Ẹ mu bo kẹ mwẹ na kpe. Eja, a na khin na. Mẹ ne ọ wẹ live video, mẹ ma fi live video. Ẹmwẹ ne imẹ ta wa rre Facebook. Wa gift mwẹ o. Mẹ ne ọ wẹ live video, mẹ ma kpa live video rre o. Ẹmwẹ ne imẹ ta, ọ rre social media nẹ. O gift mwẹ o. Ọ gua deliver message. Wẹ say my love, gu mwẹ deliver ni self love. Ẹhẹn, gu mwẹ deliver. Osanobua, wa vbe ya sha. Urgent work. Ah. Ah. Osanobua mwẹ la o. Iyare o. Ọgbẹgbẹ. Ere du ẹsẹ, ẹsẹ. Ye ti kpe odi, wa ya da vbe self love ọkpẹ vbe odọ ni. Wa ya da vbe ọ, so I'm okay. Emwi ne ọmwa guẹ, emwi ne ọmwa guẹ vbe iye mwẹ ọ guẹ. Ẹ o, once mẹ na wa bẹ picture nẹ ghẹ, eni wa ya wẹ ẹre. Agbọn ya ọkpa, ọ na miẹn mwẹ sẹ irẹn wa analyze iran, analyze ka na tie ẹbọ. No, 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 no. Ẹ o, mẹ te analyze iran. Wẹ self love, ọmwa ni rre like nọ, and is, isaga ọghẹ, ighẹ vbe na ọghẹ. Ọsẹ emwi agbọn ta. Ma deba iran gbe irẹn. Vbe ẹre do tie ẹbọ ni biẹ ka ni. Iran ma analyze mwẹ. Ọ ghi rẹn ghi rre mẹ do analyze mwẹ, ghi wa, ọnii ya talọ. Ogun gberra gbe iyuẹ, all those things. Ẹ nọ, my love. Iran gia mẹ mu ye Facebook nẹ sin, wẹ rre, wẹ late nẹ. A ye deliver message nẹ, ne self love, ẹgbẹ ugbọ ni nẹ, my love. Ẹgbẹ ugbẹ nẹ, because I te wẹ ne I vbe respect ẹghẹ ọ na rre owa ọdọ, since ẹ ghi rre owa ọdọ na, no need ma wẹ khian gba guan, because at least vbe a guan ọmwa ne ọ rre owa ọdọ guan. A miẹn ọmwa ghe mu ọmwa ghe gie o, ọdẹ ghi rre side na. Ẹge ne ẹ ghi mwẹ ogie, ne ẹ mwẹ ọkpa, ọ wẹ ghi khin na. Sorry, uwawa ne ẹ mwẹ ogue. Uwawa ne ẹ mwẹ ogue, ne ọ ma, ne ọ ya wu, ne ọ do a ya gbuẹ, my sister, you are free to leave. But ẹ ne u fula owa, ne u mu ẹgbe otọ nẹ, or Wẹ ne uwa mu obọ si otọ vberriọ, wẹ na miẹn ama iko, wẹ na ma ọdafẹn wẹ gbe, so okpokpo na gbidia, wa gha ya gbe uwẹ. Go your own way, separate in normal way without a ma fool emwa, a ma fool egbe. Ọna i vbe abọ vbe uwẹ, vbe uwẹ, ye eke family. Eh? A disgrace ne uwa kpa separate in Europe, ra na miẹn wẹ ọ ma rẹn mwẹ. Wa kpa nua, vbe unu ẹvbo ne ọ separate dee. Emwi ọkpa ni vbe love a woman na yi ghẹ, I ma rẹn niẹn o. Angel, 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 auntie ẹre, you know. I vbe love ẹre, wa vbe a guan vbe na. Ọ wẹ eke ne ọ khẹn single mother, eke ne ọ khẹn iran na fuck. But she can never bring the relationship to social media. Vbene iran yi wẹ gualọ okpia ne ọ wẹ ẹsẹ, ọ wẹ iran fi miẹn ọẹn. Iran dobọ miẹn wẹ kan iran ma wẹ te iran rọnmwẹ unu irẹn. Ugbẹn ghi mu wẹ, mu wẹ ladian, wẹ ta wa mu ẹre ye ukpo ya gbe igbe ya gia, uwẹ ne ima ghẹ guan yọ na, iran gbe emwi ye ọhuan. Wẹ zẹ na guan yọ, wa su uwu. Wẹ zẹ na guan yọ. Vbe okhuo ye unu ni yan wiẹghẹ. Akhuo avbe eke ne ikhuo na vbe guan. Wẹ vbe a ye obọ gbe wẹ. Eni iran khian wẹ. Il presidente americano in una telefonata al Corriere della Sera ed è tornato ad attaccare il nostro paese. Osanobua, imẹ kẹ na miẹn picture wa. Ọ ma te sẹ obọ ne iran mu esi ye okpia ne u ru. Ọ na vbe ma ne na vbe shẹn to ni yo wa. Wẹ vbe mu okhuo a rrie ukpọ ne u ye ma rre, obẹ ue, u le bleach. Te wa vbe guọ ni guan, ọmwa gbọn wẹ khin. Deghẹ ne self love na ua, ọ ma gia ghi rẹn eke ne ọnii na make the mistake, because ọnii ua ne ọ ua vbe ama sọn. Ọ ma gia na khaka nẹ, ọ sẹ uwu, u ya rinmwian Monica nọ mieke na gbe, erha uwa vbe group, ọnii na do lọ wẹ, Monica na ni kpigọ, ọ na ni yọ wẹ ni san, gele like, ọ gele khu ye, she say dem go forget. Ugbo vbiẹ rẹ Monica, ọ ma offend wẹ. Enọ vbene I vbe guẹ guan, erriọ ne I vbe guẹ guan, na gele gbe emwi ọkpa ma rrọọ ne u ma ya ru. Ẹzọ ẹre wa rrọọ. Hello, hello, Monica, Monica. Wa khian guan ya. Ẹmwẹ ne ọ ya guan ya ẹ. Ila, ẹkpẹ ladian, I wa send. Wẹ na mianmian vbe ugbo vbiẹ rẹ. Ọnii na ota yọ wẹ ma ta. Ọnii ma vbe rẹn, ọ ma kọ ya kperre ne ọ diọn. Wa gbọn ya present. Ọnii kpẹ zẹ diẹ, ọ wẹ ne irẹn kpẹ ladian. Monica, ọ kpẹ ni ma nẹ. Ekhue vbe ẹdẹrriọ, irẹn vbe self love guan. Ọ ye vbe gu Monica guan, mẹ a vbe Monica ikpẹ. Ọ na vbe a wọn ne Monica. Ma di wẹ nu, ya gua, ya, ma, ọ na wọn ne ọmwa. Evbe phone ma dẹ nẹ, ne u su uwu vbe agbọn. E phone ma dẹ nẹ. God o. I na ghi like ọnii vbene ọ ya design, ọ gha su uwu. Wẹ miẹn ẹdẹ Monica ta wẹ rhie Bruce mu iran rrie ukpo, ọ ma họ e character ọghọ ni wa rrọọ egbe ọghe imẹ rhie mẹ egbe. But a tọ ghi gbe a dia wẹ e họn dẹ a, wẹ wa Bruce. Vbene iran gba Bruce sẹ, iran ya khian four antenna. E Monica ma rhie wa ladian dee ne ọ ya vbe social media, ọ ghọrọ ghọrọ ya, because ẹre ọ mu giẹ. Wẹ miẹn ẹdẹ. Monica i tota. Ọ i gberra ne iran vbe ọse ọre na gui. The bestie, bestie, a ra miẹn iyẹn ma egbe. Ẹ i ma na do a rẹn story ọna, a rẹn story ọna. Before iran vbe ọse ọre ke gui wẹ họn, wẹ Monica i tota. Tota. E woman ni gha tian gba na vbe na ọ rua rua vbe owa, ikọ na tian wa, wa e wọn, wa, Monica i sẹtin social media, wa rua rua vbe owa. Wẹ a dobọ miẹn, miẹn Monica miẹn egbe ọkhọ, ẹ maybe ọ ma rough. E Monica a do wẹ live video, ọ paint a wa ke gold. Iran wẹ iran ma ma ọrọ vbe kho gbo a. Cause iran wẹ ne ọ ghẹ ma rhie nọ wa. Ma ta ẹghẹ ni, I gua gbẹn o, but I must rhie yọ, ẹhẹn, te wẹ ima wẹ live video ẹghẹ ni. Sẹ a, okpia ne rhie nọ ma. Ne te ọ vbe sẹ nena Bruce, ọgua na vbe a gie na. Ya ghe otu ne Sunday a dẹ rhọkpa ne ọ ye miẹn ọdọ till tomorrow, rọ ya ye single. Amwẹ igho a kha winna, kha mwẹ igho. Ẹ nọ do arọ wẹ side vbe character, character ne ọ gbe iwẹn. Iya. Ọ easy bu okpia ne uwẹ biẹ na, wẹ ma, wẹ gualọ vbe na, dọ easy. Okpia ghi rro ẹre, ọdọ ghi rro ẹre, ẹdẹ wẹ yi, emọ ni ka na da yi, iran gha gie na ye te ọ mu fua. Ọ ma buan, ọ ni miẹn Nigeria, ọ ke ya mu Gambia. Because evba na vbe finally love, evba na vbe finally live a peace of, ọ ka vbe bẹghe Nigeria na. Orhirhi ma ban na vuọn ukọ, ẹmwẹ na vbe a mu ebua, eke na finally peace mwẹ nọ. Ugbẹn u gha tie Bruce vbe na miẹn iwa nọ, ẹ na ghi vbo. Wọ ghi vbe rra tẹtẹ, iya vbe tẹ vbe social media na, okpa mẹ ne ẹzẹ nọ gbe. Ẹzẹ nọ gbe. Ọ nọ si emwi iran wa ma ta, ke ne ọ na wa vbe right, vbe ne ke ọ na wrong. Because erha ima vbe iye ima ma gie ima ne ima ye na. Mẹ ma gie ovbi mẹ ne imẹ nọ ye. A ma wẹ te iran kpe mẹ. Iran khian na kpe erha ma eti do. A ma wẹ do ta do a kpe do. Ighẹ do gie mwẹ ọwọdọ. Any slight mistake, ya tie ẹbọ nẹ do ghe te egbe ma ọkhọ mwẹ ọwọdọ. Egbe khin ye ọkhọ, egbe tie ọkhọ na. Etalọ ne uwa talọ. Ne okpia kpa rre okpia ne ọ wẹ self love na he single. Iran khian wẹ dump. A rhie ọmwẹmwẹ ye owa ẹre. Ikhuo ne iran ne egbe rre otọ. A rhie ọmwẹmwẹ. Ẹ nene okhuo yẹn ke ogbi fada fẹn ke a ma rre okpia vbe. That's why ọnii ọ vbe dọyọ. Ya rhie igbe a gia okhuo ne uwẹ gha mu ye ukpo, u ya mu ye owa. Wẹ vbe owa ne okpia sha, wẹ vbe fo. Nene usun ikpia Ẹdo ne rhie uhe nọ, ne iran ni ya mu le evbare, okhuo ya mu le evbare, ne iran na khin na. U mu okhuo a rrie ukpo, emwi ne a rrie, wẹ wa rrie, u wa mu igho ye ọhunrhie owa. U di ye okpia na. Ẹfuọ u di yi. Emwi ne avbe ikpia lo iran dump iran. Cause, ija. Ikpia ni bun ye unu na ya ta wẹ, igbi, igbi agia. Ikpia ni bun na ya ma rre vbe owa. Iran ye ta, eni bun ye decent. Eni bun i ta wẹ iran ma pe nẹ. Ikpia ni bun iran ma rre because wa eni ne iran ma gualọ vbe ọvbokhan. Ọ wẹ na wa ladian do ye obọ gbe wẹ. Ikhuo ni wu igbi agia na, eni bun ta wẹ fabric iran ru, iran ta ẹvbo unu, ne respect a gu iran. Wẹ na wa do rre the signboard, uwẹ ne iran guan na ne usun uwa agbọn vbe ẹdẹnẹrẹ vbe orre owa. Ne usun wu, wa do deba German First Lady, u ye ọdọ gha gbe ne usun wu agbọn. Ke uwẹ ke German First Lady, ọmọ ikpia wa biẹlẹ na, eya dee. Erha iran fa kulo, kulo, erha iran wa kulo vbe iran na, eni talo khae. Rubbish.